Bueno, aquí estamos con la familia Leguízamo Mora disfrutando de un paseo por la Hoover Dam. Aquí Laura mostró la lengua. Vean esta belleza de obra de ingeniería. Miren qué impresionante es. Esto abastece muchos estados de agua y de electricidad. Aquí genera también con las turbinas, ahí tenemos una hidroeléctrica. Esto está recién restaurado. Una miradita para acá. La mejor forma de llegar es tirado. ¡Ey! ¡Qué obra tan impresionante! ¿No? Aquí trabajaron miles y miles de personas a lo largo de más de un siglo. Tiene de construido. Tiene más de un siglo. Ahí lo vamos a leer ahora en las placas. Lo vamos a leer ahora en las placas. Esto tiene más de un siglo de haberse construido. Estamos en la Hoover Dam, en Nevada. Un saludo a la cámara. Chao. Saludos de la Hoover Dam en Nevada.